I ku mas informe, nos por tuma nota ku skolnan tambe ta víktima di ladronisia i vandalismo durante e último añanan. Awor ku aña eskolar nobo den porta, sigur mester pone énfasis riba garantisá un biaha mas seguridat, tantu pa e skolnan komo tambe den enseñansa. Pa por kumpli ku e ponensianan aki tin diferente plannan ku aunke ku tardansa di presupuesto ta prioridat pa por elevá nos nivel di enseñansa mas ainda. Tin full un veiligheidsplan den koperashon tambe ku polisnan di bario, pasobra esakinan ta sumamente ta ta forma un parti sumamente importante tambe polisnan di bario tin protokolnan ku ta wòrdu firmá. Mi ta kere ku por ehèmpel SCOA tin su drugsprotokol, EPI tambe ta bai bin kuné i e ta wòrdu koordiná dor di e fundashon ku ta enkargá ku esaki ta MFAA ku ta esunnan di ku ta enkargá ku e parti di adikshon. Tur eseinan. Polisnan di bario, e e schoolhoofdennan, e schoolbestuur, direktivanan di skolnan, tur esakinan tin ku traha huntu pasobra esei ta trese na momento ku bo tin un koordinashon, bo tin kolaborashon i koperashon di kada un di e aktornan aki, bo ta haña un mihó parti di seguridat. Loke tambe ta hala atenshon ta e seguridat rònt di e skolnan, pero tambe e aspekto despues di skol ta unu importante. Ta bai bin tambe e parti di schoolzoning, kaminda ku nos por wak ku diferente barionan i skolnan mester bin mas bòrchi, por ehèmpel, esunnan verboden voor onbevoegden, kaminda ku no ta tur hende por bin i no ta tur skol tin e bòrchi ei tampoko, pero mester por bin kuné pa seguridat. Tambe tin koperashon ku DOW. Ta bai wak kon pa pa baha e nivel di di velosidat tambe den e zonanan eskolar. Mi ta kere ta puntonan sumamente importante ku mester sigui traha riba nan. Si nos ta wak tambe e naschoolse opvang ku ta un un parti sumamente importante di e hobennan di diesdos pa diesseis aña kaminda ku Despues di orario normal di skol tambe ku nan por hasi nan tareanan den un fasilidat keto. Tambe mi ta kere ta den full swing, mi ta kere den e parti di MFA, tambe ta enkargá ku esaki, e multi functionele accommodaties-nan. E team akinan ta enkargá tambe pa den e barionan por kuminsá ku e e sistema aki di despues di skol pa nos tienersnan. Un otro aspekto ku tambe ta importante ta pa rekordá tur mayor ku mester tene kuenta ku e asina yamá leerplicht. E parti di leerplicht tambe ambtenarnan lo sigui nan estudionan pa bira asina un buitengewone agenten, boa. I tambe pa kuminsá ku e parti di di boetes naturalmente. Pasobra ora ki nan nos por wak ku el a kuminsá, pero naturalmente mester sigui riba dje, pero e mester tin tambe tur e kuadronan manera mester ta in place. Pa Noticia Wenochi, ami ta Aishel Simon. Mirando ku aña eskolar nobo a bati na porta i ainda tin plannan pendiente ta enfoká pa e vakansi di òktober lo por kumpli ku e metanan poni.